Ti mi ra pers meke, nêzan to. Yo, aşçî, aşçî kam o? Aşçî Ömer Usta o. Hele Ömer Usta, hele bê. Ömer Yalçınkaya. Bira Selim, Allah xeyrlî kiro. Allah razî be, sağ olasın, teşekkür ederim. Ti va lajî bizewjne. Allah nasip kısmet versin. Çend qeçê, çend lajekî? Lajekî hîrê rewtun estanî. Keyne ya? Keyna pers mek da. Çira? Bixay, ben qanûn ra ti zerarlî vejênê, karlî vejênê. Hîrê, hîrê. Pêştirê pêvero. Cara gênê qalîn danê ca. Tabii. İyi. Allah xeyrlî kiro. Allah razı olsun. To çiçî birna wina Selim bira? To çiçî birna? Ha, bira, tişkî birna, kelî birna. Tişkî, tişkî nerî makî? Nerî, nerî. Çend tenê? Tişk makî beno. Çila lamu. Tu bu. Çend tenê birna to? Hadi kısmetî ma birna, 10 tenê. İyi de çar tenê birna. Ya, çünkü derdara bizî bol ê. Bol birnê. Frengî tayarê. Salatî tay ken, goşt bol o. Tamam. Allah xeyrlî kiro. Ela ma bonim, no jî Riza. Tamam. Ömer Usta'ya devam et. Ha. Ömer Usta. Bira xeyrlî bo. To na çi mal naya ser? To na germî çi mal nawa ser mi va? Bay değil ha. Ela bo nêbîn şîye. Hadi meyveye bindikten sonra 15 günde bitiyor. Şimdi sulu yemek var. He. Tavuk buti. Ne, kergê? Yanî ve Selimî va mi tuşkê makî birnayê da. O meştir, o ana yemeği. O meştir o ha? Ha, o ana yemeği. Ne, o ne meymana rê. O şan meymana rê. He, rind o. Aman, aman, aman. Tiya, tiya çi esto? Ena?